Dzień dobry, ja się nazywam Marcin Andrzejewski, pracuję w Legnickim Centrum Kultury imienia Henryka Karlińskiego. Zajmuję się też m.in. Legnicą Cantat. Bardzo się cieszę, że to jest taki facet, który w latach 60. dopiero trafił do Legnicy, a urodził się i wychował we Francji. I przyjechał do Legnicy i w sumie w tej takiej perelowskiej, smutnej rzeczywistości wymyślił Dolnośląski Turniej Pieśni. I tak naprawdę to dzięki niemu do dzisiaj funkcjonuje Legnica Cantat w takiej, a nie innej formule. Kiedy on zaczynał robić kantat, to na kantat trwał w ogóle od 5 do 7 dni. Przyjeżdżało na kantat około 50 chórów i zespołów wokalnych. Tak to było w latach 70. Dzisiaj mamy kryzys, na który wszyscy narzekają i chórów dzisiaj bierze 10.